Ok, esta secadora al momento de prenderla está haciendo un ruido extraño como si el tambor estuviera golpeando la pared. El problema, hay un golpe en la pared de la secadora que hace que el tambor esté golpeándolo por un lado. Vamos a ir a comprar esos chupones a la tienda para adherirlos a la superficie y tratar de sacar el golpe. Hay de muchos tamaños, colores y sabores, escoge el que más te gusta y lo que vas a hacer es que vas a adherir esta pieza a tu secadora y vas a tratar de jalar hasta que salga el golpe. En este caso el golpe no salió, entonces no traigo ayudante, hice un mecanismo aquí para dejar que el chupón estuviera haciendo fricción hacia afuera, como palancas estas pinzas y lo estoy dejando un rato. Si el golpe no sale, escucha esto. Vas a tomar un encendedor y vas a calentar el área que está doblado durante 2 o 3 minutos hasta que se ponga demasiado caliente. Adhieres agua y listo.